Napalabas, inawagan ni Victor ni Jorin, ket imbaga na nga agawid na ito'y. Ngem ko nati baro, alasay sayaat no aggindanda nga agawid iti balayda. Iti sabali abangir, inatap ni Sasha ani Elisa tinapan ng balon kani Jorin iti rest house da. Gapo, iti panaglangan na iti trabaho na. Ad-addamanen ang nakarurod ni Chona. Ket kunana ang mapandakitan ti balasang iti balayda. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela ang napaulwan. SIIT Iti Barukong. Ay, dagiti salbag nga agama, saan talataan na birukan, ida. Wah, kan sumangkaw trumod na dyan nga Elisa. Tiyan mo, napan nagtrabaho, ngam saan mat kayam. Saan ka no ngayon baon ni Crisilda? Ita, maturog iti balayda. Mamaguri ka. Papayadyak na panunot adagos. Isardeng mo tilugan ta, Shasha. Isardeng mo. Yes, Auntie. Mapagka iti balayda, Criselda. Pankanta no at ang agpaiso dyan ni Elisa. Ang mga nagpaisukit di mati atap mo, iha. Ani Elisa, tinapan ng balon kini Jorin, di rest house. Ricky, Aldwin, intay to i-deliver to inalpas tayo nga order da alamisaan, Gana, Madam yan. Lolo Damian, Apauk. kumusta kayo dito shop yun, Lolo? Naragsakan na tala si Panunot May. Kaure no busy kami akanayon. Mayat ano kasta, Lolo? Iwan gayam, naggapom Apauk. Sa adapay bit-bit mo. Napangkubinalunan ni Jorin, Lolo. Ay, hindi na kadipay na panunot si agawad. Agpalamiis ka no pailaan. Ay, kasta ka day. Ewan gaya, apay nga na panunot mo sa dimagas dito shop tayo. Ay, kwa, Lolo. Inlakaman kayo ngamin iti masida a pangal daw yun to madamdama. Isa di magasa kon ditoy. Ay, mayat ano kasta apog. Dito'y kan amagal daw. Saanan, Lolo? Ay, dito yan apog. Ta itulod kan tulatan, iti panagawid mo. Sa adamo si tricycle. Pangaldawan. Ngam, awan pa'y matlang ni Lisa. Ay, isuntay to yung mauawag. Hello, anak. Apay, di ka matlagan sumangpet. Itay pa'y anak kaluto ak iti pangaldawan ta. Mangaldaw kay tulatan nanang. Nalpasa kon. Anya, kayat mo asawan. Ada ka pa'y laang dita rest house, da Jorin? Saan, nanang? Ada kitan dito yung shop ni Lolo. Nangaldawa kon ditoy. Nagsasango kami anangan kadagiti kakaduana. Kunak no kaduang pa'y laang ni Jorin. Sige nga rod, ta mangaldawak matananak. Nanang. O sige, bye. Bye, anak. Ay. Kunak no adda pa'y laang iji rest house da Jorin. Manalugan ang nagsardan iti arubayan. Ni matyo na jadimsag. Tinasaya at tinaksabtan. Kat amuak no anya ti ibagana.
Nasaya at saan ka naglambang, itay nakita na Crisenta. Tapay ko magaglamangak. Idin to ta, awan matibasol ko. Anya ka ditigagaram. Kaya't ko makita kan makasarita ni Elisa. Anya? Apa nagmulagat ka? Gapoy tinanggag mo ngayon baga? Kung namin tayo imawaga ka maturog ti anak mo iti silid na. Kaya't ko ngayon karingan tagsarita kami. Anya nga tati bagak. Apa di ka makatagari? Wano inulbudan na kita iti cellphone. Tasana pudno nga da dito balayo ni Elisa. Kwa? Sungbatan na kiti diretso. Sa dino tayo ni Elisa? Maturog ka di pailaan? Ay, itay nakariing kat rimwar. Anya? Sa dino tinapanan na? Ay, ijay shop me. Ijay nga ta tinapanan na. Awan no, nakipagkita. Ijay anak ko. Anya? Ay, saan, Jonah? Ay, Diyos ko. Pagkawanan nak no nagulbudak manan. Kat, apay, anay kuleng ka. Agul-ulbod ka ka di manan? Agpay sa tibag bagak. Sa anak ka mamati. Awan ti mabalin ko no di ka mamati. Marchona! Dahil Lisa, kanita to damian na. Anya. Di ka kadipay la mamati iti ibagbagakan ka, Jonah. Nanang, anya timbaga ni Ma'am Jonah? Taitay nakita na kat bimanaw maten adagos. Ay naimbag tanayra na nga imay nakaintulod ni Lulom. Apay nanang? At hapon na nga amom tinagpaingan ni Jorin kat napan kay ti ayan na. Anya? Imbagayo ko malatdan Anapanak iti siyap tayo, nanang. Isu ti imbagak. Gamitay damo kat saan amamati. Gamitay dimteng kayon kanitatang. Namati matlaang iti imbagak. Imbag man nga rot di magasak itay di siyap ni Lolo. Kan imay nak intulod ni Lolo Damian dito balay. Tas sa anak matlang nga nabuking nanang. Madimot ang tibagbagi ka. Ang baan ang matan. Nakapudpudot mo't kami din nagsursurusuran ni kadi Sasha. Adapan ng biribiro kada jurin kin Victor. Ay, kasdapay kiti maulawak. Anong aghay bladak mata. Kasdapay agsip na ti panakitak. Berta! Iseng, tulungan dakman. Berta... Ay, nalapaw! Elisa, di panaglangan mo iti trabahom. Iso tinang dagdag iti rurudkan ka ni Chona. May mayat kumamat lang no napanak iti opisina, nanang. Bayamon anak. Uray tay tapay matlaag anaglangan ka iti trabahom. Sa bagay. Wen gayam, nanang. Aday baga kata kayo. Anya anak. Adda aw tingin ton bigat. Sino dagiti kakadwam? Kanya nga outing dayta. Kayat ko asawan, picnic, nanang. Kat ni Jurin tinangawis kanyak. Anya?
Iso ka diti agpapiknik? Saan, nanang? Sino nga rod nga iti agpapiknik? Ni Shasha. Anya? Ay, anak, di ka lang mabainan no iso ti agpapiknik. Sigurado apada na amin ababak ng tikadwana. Diyak kumamat kay timapan ngam kuna ni Churin. Ano saan ka no amapan? Saan mat amapan? Iso nagwanaklatan kan kuana ananang. Dua kami amapan dumaray kini Churin. Asino da ito yung mauawag? Saan mo ito naka-phone book? Hello? Asino da ito eh? Oh, ising. Si Kamat Gayam. Anya ti padamag mo kanyak. Anya? Adda iti ospital ni Chona. Hello, Dad. Nakapanunot kay ka din, ito yung bagak nga agiddan ta nga gawid. Isong imawag kayo? Iho, agawid tan. Adda ni Mami iti ospital. Anya? Apay, Dad. Anya tayo pasamak ni Mami. Kalaat ka no anaawanan iti poot. Iso nga intaray da ising kan berta iti ospital. Nukas tagat agawid tan, Dad. Inta kitaan ni Mami. Saan to nga ta ama ipwera ti anak ko? No dumaray iti panagpapiknik ni Shasha. Ni Dominic, umawawag. Hello, Dominic. Rosilla, at dada ka sa damag. Sigurado makitut ka. Anya day tada ka sa damag, Dominic. Ito na. At ay ospital. Anya? Apay, anya tapasamak kan ko, ana? Naulaw kat nawanan po at isugin panday sa ospital. Ibagak ka ni Elisa, tapan mi kitaan. O sige, agdadanon tayo lang ni Jay. Ada ako ni Tidala na mapanday sa ospital. Sa dino nga ospital ti ayan na. Iti pribado ng ospital, akanayon da pagpaagasan. No at sa gupanit da. Sige, umay kami mat, Dominic. Kasimit ni Jonah. Nakaalaan na nga tayo di sakit na. Gapungatan, iti pan nakakumikom na amang berbero kita asawa na. Ngam, amungatan dagiti agama ana ospital ni Jonah. Makamudan na amanda minusaan. Ay, mapalak jay. Kaya't ko asyak timang bantay kini Jonah. Elisa, di ka kadipay nakasukat? Intan. Mabit lang, nanang. Agpulpos ka, naglipstick ak lang, biit. Ay, sus.
ospital ti papanan mi. Nga, nagpapintas pa hilaan. Nanang, intayon. Una yan. Nakapinpintas ka matan, anak. E dinto ta ospital na dya papananta. Nakababayin mat akin ni Jurin. No, sa anak pintas, hindi pa nagkita na. Anya lakat ti anak kon aya. Sige, intayon, nanang. Dad, ti unay patrayan tilugan tayo. Tama nga nung madisgrasya tayo. Nas ka na makadanon ta adagos iti ospital. Madalagan ak unay kin ni mamim. Ti amok kat saan yun ngay ayatan ni mami. Gapo iti panagtalaw yu iti balay. Mabalin ka di iho saan pala aday tati pagsaritaan ta. Sige, Dad. Anya nga taaya ti sakit ni mamim. Di ko na niising kala at kanulatan anaawanan iti puot. Saan nga tanga na kay blood, Dad? Mamuantan to apaman na makadanon tayo di ospital. Ngam no bilang na high blood. Sa apela kumata saan ang napakaruan iho. Dumawat tayo ti kaasi ti apo, Dad. Sapay la ko ma. Taagimbag matlaan ni mami. Wen iho. Kakayat nga adadakas ang mapasamak ni mamim. Makita kat ipatpatag na kayo unay ni mami, Dad. Pudnot ako ng iho. Ngam iso na lain. Takas lang mabakbakkelak no taduma. Gapo itinalaos a panagayat kanyak ni mamim. Dakailat ako man timang pasensya kini mami, Dad. Wen iho. Ang no taduma. Adda dagiti gundaway ang mapunuho anak met ken kuana. Nagbayagan ni Ising ang imatang iti agas ni Jonah. Oh, nih, nakaring sana. Jonah. Victor. Oh, iligam mo na timak. Sana si ka ni Victor. Siyag di Dominic. Apaya si ka timang bambantay kanya. Napanagimatang ni Ising iti agas mo. Awan mat nga minitibuti ka ti ospital. Saan ka di pa may ni Jorin? Kan ni Victor. Saan pa? Saan nga tapay ngayon pagkamu dagiti babaunan? Inyawag ka no adagos ni Ising. Itintareda ka dito eh. Oh, Apa yang sangit ka maten? imo doon na ka pa yun. Ngayon may nangkita kanyak. Ngayon dagiti aga mo. Lalabit na sakit pa lang tinakam da. Oh, Isong awan da pa'y. sandaksan nga ipatpatag. Dagiti aga mo. Narasam Jorin. Ijay kanu asilad tiyan ni mamim. When, Dad? Victor! Jorin! Ha, Dad, agure kayo. Daan ti Criselda kan Elisa. Isuda dagiti kumam-kamakam kadata. Urayan ta ida, Dad. Imay damot di ospital. Naimbag ta nakita na kayo dito eh.
Kanya talaga tinapasamak ka ni Chona. Kuna ni ising akala at kanu anagulaw. Isu nga intaray da diti ospital. Na-high blood nga ta, Uncle. Isutisan mi pa nga ammo. Takasangsangpot mi lang diti ospital. Sa dino nga roti ayan na silid. Dahil sila ti bagbagada nga ayan na. Sige, umuna kay latangarudan ta sumaruno kami. Agigiddan tayo na sumrag, ante. Saan? May mayat no umuna kayo pailaan. Tapno, adagun daw ayo ang makapagsasarita. Nasaysaya at no aggigiddan tayo asumrek iti ayan ni Chona, Griselda. Nasken nga ikanda kayo pailaan itigun daw ayo ang makapagsasarita, Victor. No kasta, Dad. Umay kayon. Mapantayon iti ayan ni Mami. Ing kami pailaan itirwar. Sige, ante. Sumaruno kayon ton. Wen, basta umay mikitaan ni Chona. Tay sutiran tami nga imay dito'y ospital. Sige, Jorin. Mapantan. Uwan, Dad. Oh. Sapay kumata saan na ta akapungtot ni Mamim no makita na ta. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. SIIT ITI BARUKONG.